Hai, kenalin aku Jeter Delon Frozen Kokalengkongan, biasa dipanggil dengan Delon, dengan NNP 503324103. Nah, pada kesempatan kali ini, dalam mata kuliah Dasar-Dasar Komunikasi, saya mendapatkan tugas EAS, yaitu mendubbing salah satu iklan yang ada. Dan pada kesempatan kali ini, saya mendubbing dari iklan Indomie. So, ya, selamat menonton. Pas hidup lagi capek-capeknya, butuh internet quality tiny. ditemenin, di ngertiin, bareng Indomie kuah. Aroma dan hangatnya mengingatkan keluarga. Dari Sabang sampai Merauke, ada semangat awali pagi yang selalu hadirkan ceria. Peringatan sepanjang hari. Indomie seleraku. Indomie dari baru. Indonesia, Indomie seleraku. Nah, sekian video Dasar-Dasar Komunikasi dari saya. Terima kasih, bye-bye.